Jotono no khulumkha কয়েকদিন আগে সেখান্ত নরক যতন আনন্দ খানা আং ও যতন সাই চিনি টিপ্রাসানি বিসঙ্গ কাইসানো সিনিমু খেরেংবার হসপিটাল ইয়াকে টিটি এডিসিনি আন্দারনি যতন সাই হসপিটাল কতর অরফ ফাইয়ে আং কাইসা আনি বহগনি প্রবলেম বা পাথর কারিউই আং সাকসেস খা তাই যতন ন যে আনো হেল্প খাইনাই অর ডক্টর নার্স basically sar paren no belai hambai bini chuba mumbai no ang tini oro success kha tai je all staff krengbar hospital ni nurse tung je kono all staff tong nai rong belai hambai no pai play belai hambai tai ano je Chubanai rok ani dol rok ani sakbaksa tai kebang ma nini nukjaya tong nai rok bo tongo tai je ano Chubanai rok all bong no pai play hambai tam sanai tai to jonong ni chuba mumbai na ang taisa basi phaima bai lukorok thanai bo ang je luko chuba mungo sanma bai je lukorok chuba mani norno yak jori khulumui nongno pai play hambai je anor Chubanai rok norok ang simia kebangma borong na sini Tiprasa rok hamia dong borong no busung maso balai nai tai ani ukologo hamia sanai rono belai hambai noro jesma hamia sari angko nungjagya but noroni bo salsa phainai noro jesma sari ang nong ukologo tongo jeng sara boson chubai chanai haise kaisa majara tabe laidi amsingno tai tam sanai amo hairo majara tabe laidi ta amsingno hambai bisi nimi samo logi dongai ni hamia sari wo ani joton sai tamni sanai ano o sal tal phonugui phaine ani ama ani amar kha tai ani hik pai phale bong kminya hambai tai ani dolok tongo dabojon tongo amari tongo tai sin asis tongo tai sini manai shokti tongo kobangma borong an logi phaikya but jotono no hambai an dolok nongno je phaimi erong bang hambai kenaba phone bai onek cholikha specialist ani joton sai ani khachukcha महाराज मैं आपको हाथ जोड़ के मैं आपसे प्रणाम करता हूँ मैं आपको बहुत अच्छा लगता हूँ इसलिए आपकी आशीर्वाद से आपकी दुआ से मैं अब अच्छा हुआ था मैं हर टाइम आपका साथ काम करके जाऊंगा महाराज वही है विनती इतना है महाराज इतना ही है